Señora Cruz, conta nos awe bo prome experiencia como un participante den IPCO. Con e dia a bay? Conta nos e puntonan di mas resaltante. Si, pa mi, mi prome participacion den consulta interparlamentario den Reino pa 2021 cu atrobe tur hende ta topa otro fisicamente. En berdad asina cu ayera nos ta tot un dia den preparacion pa e siman aki ya hopi largo, unda cu nos a sinta den un tripartiet cu nos partnernan den Reino, Corsou y Sint Maarten. Y nos a toca hopi tema, temanan al caso, entre nan e geschilregeling cu awor aki a wordo kita for di mesa pa motibonan di cambio cu a wordo treci den e concepto ultimo, alabes tambe situacion cu coho y otro topiconan, por ehempel derecho humano cu ta hopi importante na e momento aki considerando e desaroyonan cu nos ta wak no solamente den Reino pero tambe internacionalmente y e necesidadnan cu nos tin y esaki tambe ta bay bek den linea cu locual ta e landspakket y locual cu nan ta trece padilanti y kico nos ta eigenlijk mester di dje a base di e cambionan cu nan ta bezig ta rekeri di nos. Awe ta un dia hopi hopi interesante. Cada pais, cada voorzitter di Staten y tambe otro lidernan di e delegacion a presenta y trece puntonan di cada partner presente kico ta e situacion na nan pais, kico ta e desaroyonan ultimo lunanan. Y bon, pa Aruba tambe a haci e presentacion necesario, a trece dilanti tambe e topico di salubridad. Internamente nos tur sa cu Aruba en berdad ta pasando den momentonan dificil pa locual cu ta recortenan, alabes tambe tin raportnan si existente cu ya nos a yegi haci voorstelnan. Dus ta topiconan cu mi ta kere cu nos tin cu tene na cuenta, pero por lo general mi por bisa mi ta hopi contento den forma cu e dia di awe a cana. E parti tambe di un analisis di e eleccionnan cu a tuma lugar den Reino ultimo lunanan di Hulanda, di Corsou, di Aruba, sigur di parti di nos, nos a trece tambe dilanti tur locual cu tabata e procesonan cu a encamina e ultimo lunanan aki, casonan cu tabata tin den corte pa locual cu ta ya discordianan cu tabata tin den e proceso di electoral na Aruba. En todo caso tin topiconan ainda cu ta relata na e parti di proceso electoral. Por ehempel e parti di waarneming, ora bo ta den ingles bo ta bisa e observersnan durante un eleccion, necesidadnan, deseonan y esaki ta locual cu nos ta bay sigui traha riba dje durante e siman aki y na final di dia nos lo mester tin un besluitlijst, un afsprakenlijst y ya nos ta sigui traha. Mi ta kere hopi importante pa nos wak si con nos ta keda empuha y e hecho cu nos tin cu keda mantene tambe e reunionnan aki pero tambe wak pa nos trece resultado a base di locual cu nos ta bespreek den e tipo di reunionnan aki cada biaha cu nos topa cu otro. Manera ta bisa nos mester wak e tangibilidad, e mester bira tangible tambe e afsprakennan y awor mas cu nunca mi ta kere ta rekeri hopi union vooral den e parti dje islanan considerando e locual cu nos ta bisbando aden pa nos para hunto y tambe pone nos standpuntennan pa locual cu ta nos necesidadnan, nos dolornan. Nos a hasta scucha di Hulanda mes locual cu nan mes awe durante nan bishitanan on the field na Boneiro, locual cu nan ta wak cu ta retonan cu tin na Boneiro, unda cu nan ta wak cu mester bay duna asistencia. Nos ta spera cu nos tambe como pais por spera esey di nan eventualmente. Hopi necesidad tin na e momento aki na nos paisnan tambe.